Abusafo esam wache emama ha esam wadwo ebi oje Kinaata television so ni audience body so subscribe you follow be comment na wa share de amana abusua no ase adore papa na abusua ye de asaka se na be ya bo afọ be dem boy chido ma ya Glitter and Glow Cosmetics and National General Organic Force ni Kinaata Herbal Center didi ye se nko papa kone kopie Kinaata for kache what ase na abusua no ase enore kama na bibia entimi enkoso kama abusua na ye busa wo Abena Korkor ekura wo se yenye ni de ni oyebue ya na onye bue aya no mate nka wo comment section no ase ho no mabusia ye nyedi wadanse ye nkofo keka na McBrown sebi akwa ne to wakọ tuetu sika akọ hospital me awo won panie ebi mo kan ye no kure ebi mo kan anya no kure na no na Abena Korkor enso de ne de aba bebum na ebusa se this time around na Abena Korkor uhu na let say akwa new style you see Abena Korkor uhu na let say ebusa wo se wono nso obese that is where the question lies ebusia me na ne ehusima se Abena Korkor this time around ye se waye de bad de me na ne ehusima ye ba itisi ya me wa London baby am wo ye Walthamstow wo we hie nkun yi bi se wo Manchester wo Birmingham wo Northampton wo Southampton Milton Keynes outside London baby wo contact me mami wusu ana se Helena baby a wo bia so far as wo betua wo postage ye be postu e de abrel se wo ye kokor se wo ye tuntum wo ye ho ne ho kala bia wo ye obi ho ye fita be enku bia wo pe bia wo benya bi ana obi ho a wasra I had enku no odin no na ma ne kala no ni body na ye basa hydroquine no asay kala no na se wunya Glitter and Glow na wo start beginning no wo be hu se repair wo kala no ubeye kama ubeye kama say de mi gina hoy small girl hey enku no baby anya fe na wo betete samna asra wo ho obi ho na nso oben ye wo na nso oben cream ye wo can I say stretch marks bibia anomu ye wo whitening wo se wo a wo ye kokor wo ye fita wo pese wo ye fita bibia wo pa wo hwe o ringe Santiago kra anase na brown wo Ghana enku bia wo pe bia wo benya bi na me de me kan landing for contact me a bibia wo bia me de bebrel me wo fie 24 hours enti anytime bia wo pesa wo frɛ me numbers me ni nyina so a bibia wo bia de how bia wo ka kyerɛ me a me sort problem na ma Glitter and Glow na ye wia ni aba organic product in so konkonte enkate rere edien esese kwa de wache powder ye wo prekese powder ye wo ginger powder ye wo honey wo ho bibia konkonte ye echese enwo zomi everything bibia wo de wo hwehwe sa product ya Ghana hwehwe na Brown anase Mr Santiago eba London so a contact mami wusu Helena bibia wo bia no ye di bibebro bibia wo ho wache powder kran so e wo ho enti bibia ni ho a wo hwehwe a won sanka enti ni nyina ye Glitter and Glow. Yasa mwanjofo nyina akwaba wati yase je Kinaata television so ni audience first time media bo mo so be subscribe wo be follow be comment na afi wa share de ama ya mebusua no ase adore papa na ebusa wo se ebusua na McBrown sebi ni mfoni enka ne pa se ne be hunu no wo hwe ne shape na no otesen ma me to wonka comment section na se na mpo na nsen wo hu na McBrown ni shape no eno so tesei what you say wa kwọ ana won kwọ e natural ana say bi we nko ade obesie wa han lawyer bibi etuemu na nsen ya Abena Korkor enso tirema wo se hwe won tiase ma na McBrown enje fans ni nyina wono nso bi si Abena Korkor tirema enka ne ni photo bi ene ni photo bi na busua wo hwe se ne mfodi ni ti aya na ma to nka e wo comment section no ase ono yebusa se Abena Korkor ono so akwọ ana se won kwọ na wan ka se wo hwe ahote ene ahokeka Abena Korkor edi gina mfoni ma wo tirema wo so ne to wo so ne baabia chema chese enkane wo se wo blast na nama se na nama Ghana for keka wo ho sema wakwa na se nkonko afi take a good look at me, take my new picture, check my new video na busua wo hwe mfoni na ibusa se Abena Korkor no so wakwa wo ana so nkonko wo chema chese wonya bobi wonya back wonya baka ntinu wo flex na busua yankone nkonko hwe Abena Korkor family sisia
I just say, Obesi, Boba, when it is coming, it is doing the do. That's like I say, the boy above for Brandon to me, a boy to my Glet and Glow Cosmetics, and not in Elogan Foods and eating at Herbal Center. I was sure there's a modern DDS to Papa, call no copy at for a catch in a bibia, to me and Coso, come, and for my medium Jesso, the son for Nana K, Jesse Abrantas Nebio, and confirm me producer on duty at Monopoco set you for Kimberg. Once or to me, Jibre, a share Cassas like I say, and count subscribe, follow, comment, now a share FMI. Yamasha Funa, a chin, Yamaha, yes, I am my Joe, a brace him, Messa no dish, medium Jesso, Medinana. K Jesse Abrantie McBrown. Oh, Doc, yes, I know Doc. I want to know why I did. No, that's why she I've said, you need to no, say the young cook. So when your stomach was up, said the young heartburn, so I become a damn crying. Meaning, said if you be forcing a I don't know. Test results natural say when you malaria when the moji. Yeah, 3D. Yes, malaria. Nani yem no so we no here. Tinatet tomac and a tinatet malake. Famano nano ho betono. Malake, anything at a tomac. I'm on my free. Tinatet malake, eyema ubi awenya malaria fever. Ena tinatet tomac mixture, eyema ubi awenya heartburn, indigestion. Ena ni yem eyeneya. Tinatet drui, FDA ahwehwe magia tum se eye.